Alright, hello everybody and welcome back to Rain Code. So we are in chapter 5 and we are in the creepy factory of deadly meat buns. And dead friends, whether I believe that or not. Alright, let's continue. So this is like, I said this is gonna be like the last chapter of Danganronpa 5 where it's just kind of like... What? Kurumi-chan? Oh, we're supposed to go back to talk to Kurumi. Where is she? Kurumi-chan ga inai. Doko ni itta nda? Kurumi's the culprit. Chotto ookoe dasanai de. Aitsura ga osotte kuru yo. Masaka aitsura ni osowareta? I love how they never I love how osowareta nara himei kurai ageru de shou. Demo nani mo kikoe nakatta shi. Hitori de furafura to saki ni itchatta janai? You know what? Mattaku ashi ippannai de hoshii yo ne. Actually, you know what, how I tease about that, but like, she does have a little bit of suspicious things, like, why does she keep showing up next to us when we're like knocked out? Why does she keep, like, she was able to find us at the beginning, she was like stalking us, why she brought us to this case and she knew something was gonna happen, like she wanted us to go there. It is very suspect. And I also love how this innocent girl is like my main target for suspicion, and yet Makoto, I'm like, nah, he's totally fine. I've got a detective brain, you know. I've got these nagging suspicions. Actually, think it might be. And she just happened to be the informant. まさか、あれって。ああ、一足遅かったね。ペタンコの肉は硬くてまずいだろうな。なんとかしなきゃ。That's clearly obviously not her.I was wondering where we had to go down that way. この服、ビビアさんのものだ。クルミちゃんの痕跡はない。ヴァンパイアもやられちゃったの？もともと半分死んでるようなもんだったけど。なんということでしょう。またまたお仲間が食われてしまいましたね。I still can't believe that they were all would die off screen. そんなはずないって言ってるだろ。ご主人様、それよりほら。またレポートだ。これも間違いなくビビアさんの筆跡だ。ホムンクルスの特徴について。Oh my gosh, look at these people doing so much freaking. ホムンクルスは死なない。いや、正確には死んでも蘇る。それに目をつけた統一政府は、軍用目的でホムンクルスの研究を始めた。ホムンクルスによる不死の軍隊を作ろうとしたようだ。ホムンクルスの見た目は人間と変わらない。普通に暮らしている分には見分けがつかない。怪我もすれば病気もする。手足が不自由なものや盲目の人間だっている。ただし死ぬと蘇る際に全てが修復される。 Interesting. 死をスイッチとして細胞の再構築が始まるのだ。それに要する時間は1日ほど。さらに不老不死である。彼らの細胞は成長はするが劣化はしない。身体的成長が止まってからは老いることがない。すでに成長が止まっているものはその状態を維持する。ホムンクルスの記憶に関しては未知の部分が多いが、
元となる個体の記憶が受け継がれるようだ。 Interesting。 DNA が採取された時点での記憶を脳の記憶領域に、so it's basically like a clone. ほぼ完全に再構築するらしい。 It is a clone。 元となった個体の記憶が受け継がれる。そもそもここの連中に記憶なんてあるように見えなかったけど。でもジルチさんは昔のことを覚えてたよね。それが個体差ってことなのかな。それよりまだレポートの続きがあるよ。なんて書いてあるの。ホムンクルスと人間を見分ける方法がたった一つだけ存在する。それは血液だ。ホムンクルスは血液に特徴がある。Have we seen Yuma's blood? 血液に特徴。それが見分けるたった一つの方法。I don't think we've seen Yuma's blood. What? あ、待って。This is way too zombie-like for me to be like convinced that they're homunculus. This is an elaborate scheme to trap Yuma because he's a homunculus from the detectives. Called to the current guy?Strawberry and green apple are from that awful fun house in Danganronpa 2. どっちに行ったんだろう。 Oh, we're back out into the creepy. これは…でも…Alright, I'm not trusting Kurumi now. I really...I will feel bad for the second time I mistrust her and she ends up being innocent, but right now I don't. あの人影、もしかして誰？ご主人様の知り合いなの？かもしれない。I'm still expecting us to see Yakko Shacho here somewhere. いない。どこに行ったんだろう？この先に行ったのかな？Okay, I definitely prefer the creepy village over the factory. Factory's not very creepy. Midori-iro no herb とか生えてないかな? あれ? I mean, fair. See, and they're even saying they're like zombies, not... Okay, because you're referencing red and green herbs, which are zombies. Well, technically it's like a virus, but still zombie virus.Maybe I wanted to walk through the door. のでかいシャッターがぶっ壊されてるね。かなり頑丈そうなのに、よっぽどすごい力でぶつからない限りはこうはならないと思うよ。I don't think we've ever seen Yuma bleed. Actually, now that I think about it, I don't know if we have any Oimakoto who are my suspects.What the hell? What the hell is this? 階段？地下に続いてるみたいだけど。行くの？ご主人様。うん。どうしても今の人とは話しておかなきゃいけない気がするんだ。But I mean, like, my only thing is like, wouldn't Shi-chan be able to... Oh, what? この先には何があるんだろう。もしかしたら罠でご主人様を誘い出そうとしてるのかも。それでも行ってみるしかないよ。他に手がかりなんてないんだから。Why is it suddenly like そ, そうだね。ゾンビが出るか死神が出るかはご主人様の運次第。You're a death god.
Wouldn't, I mean, do homunculi have souls? Because wouldn't Shi-chan be able to recognize he didn't have a soul? And what is with this sudden platforming? It's weird. Zuibun to nagai tsuro da ne. Doko made tsuzuite iru no kana? Sore ni, kono saki ni nani ga aru nda? Oh, it's the professor. Ueska hakase? Nande koko ni? Yeah, kimi ka. Kimi ka. What the fuck? Yeah, kimi. Yeah. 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 This one's more broken than Zilch. 話せるのは話せるけど、やっぱりバグってるみたいだね。ウエスカ博士、お願いです。ホムンクルスについて教えてください。あなたはホムンクルスの研究をしていたんですよね。ホムンクルス？君はなぜ我が人生の汚点について知っているのかね。わ、普通に喋った。きっと。ホムンクルスっていう単語に反応したんだ。完全に記憶が失われてるわけじゃないんだよ。博士、ホムンクルスの研究はどうなったんですか？嫌な思い出だ。アマテラス社における我がホムンクルス研究は不覚にも遅れをとっていた。統一政府管轄下の研究機関が実験成功の目前の The United Government is the one that made Yuma or Makoto. その遅れを何としてでも取り戻すために作られたのがこの先のホムンクルス実験場。 So basically Yuma is the successful product, I think. この先にホムンクルス実験場があるんですか？それが本当の秘密の研究所なんですね。我々は焦っていた。いかなる手段を用いてでも And then you made a bunch of zombies. 研究を完成させる必要があった。君も私のやり方を批判する。 I don't know. It depends on what you did. いえ。そうだろう。実験に犠牲はつきものだ。ホムンクルスを完成させ、統一政府を黙らせるには、どうしてもあの実験が必要だったのだ。そして我々は実験を極秘に行うために、研究所付近の村を丸ごと買い取り、And created zombies. その一帯を立ち入り禁止区域とした。そしていよいよ3年前、運命の最重要ホムンクルス実験が始まったのだ。その実験はどうなったんですか？それはもちろん。君、実験はどうなったんだ？ Huh? Oh, if he was just born, wouldn't his memories be like from right then when it was created? さっさと教えろ。空白の一週間に何があったんだ？ Huh? 教えてくれ。教えて。Oh my god. This is fucking creepy. 教えて。His head is twitching. ああ、もういいところで壊れるんだから。叩けば治るかな。また空白の一週間って。それはこの先で行われた実験とも関係しているのか？
とにかく先に進んでみよう。 Windows already keys? I feel like この先にホムンクルス実験場ってのがあるらしいし、 I feel like those were keys already。 この目で確かめてみよう。一旦今までに分かったホムンクルス関係の情報をまとめてみようか。 Oh, good。 いいよ、俺様ちゃんが聞いてあげる。10年ほど前、アマテラス社は統一政府からの依頼でホムンクルスの研究を始めた。そして3年前、統一政府管轄下の研究機関に対抗してこの先にあるっていうホムンクルス実験場を作って、そこで最重要ホムンクルス実験を行ったらしい。ただし実験がどうなったのかはわからない。そしてその実験の直後には空白の1週間事件が起きている。あの仮面の誠かぐ父がカナイクに現れたのもそのすぐ後らしいね。彼はなぜか保安部長のヨミンを差し置いてアマテラス社の最高責任者になるとホムンクルス研究を中止させてしまったらしい。結果的にホムンクルスはカナイクの都市伝説と化した。 OK。 で3年後の今、保安部の横暴で荒れ果てたカナイクに俺様ちゃんとご主人が見立ったってわけだね。また頑丈そうなシャッターがめちゃくちゃにぶっ壊されてる。 Oh, I thought there was more to it than that. Whoa, what the fudge? なんだここ、これがホムンクルス実験場なのか。It's like a freaking space station. Yuma. Oh god. Huh? Shinigami-chan, 今声がしなかった。あ、そう？It's gotta be Yako. いや、確かに名前を呼ばれた気がする。This is creepy. It's not like a freaking sci-fi.あそこ、天井から日が差している。うん。雨が降ってないってことは、もしかしてここはカナイクの外？ You better not metagame me game。ここって海の上に建てられてるんじゃない？とにかく先に進んでみようよ。What the actual fuck?If everyone's a homunculus, I'm gonna be like. また声が聞こえた。やっぱりこの奥からだ。本当に？まさかご主人様もバグってない？ Maybe it's from his memories. ちょっと現状まで。ご主人様。現状じゃないよ。本当に声がするんだって。Man, it looks like the pods in Mass Effect.The ones that the Protheans stayed in. これは。Who the frick is that? あれは。Who are you? Random Professor Dude. 君は誰だ？お、この人もちゃんと喋れるんだね。でも誰だっけ？いや、会ったことない。初めて見る顔だよ。ご主人様を呼んだのはこの人？いや、そうじゃないと思う。僕はユーマと言います。あなたは？何？私を知らない？ No. なるほど。
What are you like the director of? この私は。Wait, what? アマテラス社の最高責任者だぞ。と言っても、少し前にその席を人に譲ったところだ。席を譲った？もしかして、誠カグツチにですか？おや？誠の知り合いかね？これは失礼した。This guy's actually pretty, like, coherent. 私の友人だ。どうだ？これから一杯ワインでも。いえ、遠慮しておきます。それより、聞きたいことがあるんです。よかろう。なんだね。何でも聞きたまえ。Why are we suddenly in a sci-fi movie? この人はちゃんと会話が成立してるし、今までの連中と比べると意識もはっきりしてる。ご主人様、いろいろと聞けるチャンスだよ。あの、お聞きしたいのは空白の1週間事件についてなんです。空白の1週間事件か。残念だが、私も何が起きたのかよくわからんのだ。え？だが、いろんな情報を踏まえて考えれば想像はつく。当時、統一政府がカナイクを占領しようと画策していた事実が発覚したんだ。占領？統一政府がカナイクを？察するに、空白の1週間事件とは、統一政府がカナイクを占領するために仕組んだ陰謀だ。This is getting very confusing and very weird. でも、どうして統一政府がカナイクを？それはわからんが、さしずめ、アマテラス社の利権を横取りしようという魂胆だろう。実際、一時は統一政府の計画通り、カナイクは地図から抹消されかけた。ところが、それを救ったのが、我々の友人、誠カグツチなんだ。I'm so freaking confused. 誠はどうやってカナイク消滅の危機を乗り切ったんですか？彼はどこからともなくカナイクにやってくると、統一政府との交渉役を買って出た。統一政府と独自のパイプがあるという話でな。もちろん期待などしてはいなかったが、打つ手のなかった我々は藁にでもすがる思いだった。すると彼はたったの一言で交渉を片付けてしまったんだ。たったの一言で？彼は交渉のテーブルに着くなり、真っ先にカナイクの鎖国を宣言したんだ。意外にも統一政府はそれを受け入れ、Maybe they wanted to wipe it off of the map because of the 交渉は終了した。 Zombies? おそらくホムンクルスの情報をめぐって、あらかじめ何らかの密約を交わしていたのだろう。その密約の内容については誠から何も聞いてないんですか？ Like everyone here is infected with the zombie virus because of the meat buns? それと、約束といえばもう一つ。Probably actually it, to be fair. 無事に交渉が済んだ。Which therefore means it's another apocalypse type thing. 私は彼に最高責任者の席を譲ることになっていた。どこの誰かわからない相手に最高責任者を任せるなんて、とてもありえない話のように思えるんですけど。確かにありえない話かもしれない。だが、彼がいなければカナイクは統一政府に占領され、アマテラス社も彼らの食い物にされていたはずだ。私はこの会社を守りたかった。そして彼はカナイクを守りたかった。
互いの利益が一致したんだ。私もそれなりに年を取っていたしな。誠は本当に金井区を愛している。金井区の住民たちを愛している。彼にならこの土地を譲っていいと思えるくらいな。だったら彼はどうして交換条件にアマテラス社最高責任者の地位を望んだのでしょうか。別に最高責任者にならなくても金井区を守っていくことはできますよね。だが金井区はもはやアマテラス社そのものだからな。That's true. So he's basically like the main government. 確かこうも言っていた。ホムンクルス研究をすぐに止めたいと。確かにあの研究は今にして思えば非人道的だったからな。じゃあ誠はホムンクルス研究を止めるためにアマテラス社の最高責任者に。結果的に彼に最高責任者の座を譲った私の判断は正しかったと言えよ。When we drowned in the lake, what if we did die?And because, like it said, you don't, they can't die, they just get re, you know. And that was like a memory flash because we died and were, yeah. 彼の指揮のもと、アマテラス社は事業を広げ、今では総資産は統一政府に匹敵する。アマテラス万歳だな。Oh, I was going way too fast. そういえばさ、ご主人様、アマテラス社の元最高責任者って確か前の最高責任者はすでに事故死しているんだけど、僕の推測ではそれも、oh, Yomi did something. Yomiの仕業ですか。あくまで僕の推測だけどね。誠に最高責任者の座を譲った後、ヨミーに逆恨みされて殺されているはず。そう考えると、この人の決断が本当に正しかったと言えるのかどうか。まあ、あのヨミーが最高責任者になってたら、町はもっとひどいことになってただろうけど。ユーマン。ユーマン。I think that it is probably the Shachel.まただ、今度ははっきり聞こえた。Still not hearing things? What's she looking at? This sudden weird, side thing is throwing me off a little bit.これは…ママ… It seriously is like turning into freaking Mass Effect. It's so weird. まだ解かれていない謎が残っている。勇敢なご主人様は謎を求めて研究所を進んでいた。は？ 見たことのない機械、怪しげな装置、恐ろしい研究所を進むご主人様。しかし…な、何？どうしたの急に。キュッキュッキュッ、ご主人様探検隊シリーズだよ。何か出てきたのかと思ったよ。それに勝手にシリーズものにしないでよ。 Well, now there is. もうご主人様ってばノリが悪いんだから。 That was her voice sounded so freaking different. I was like, what?Would you stop making me walk down this freaking pathway? It's done. I'm done walking down this pathway. Yeah, let me go down these stairs. Thank you. Boku を呼んでいたのは、
やっぱりあなただったんですね。 Yep, it is. 夜行所長。え、もじゃまじゃまじゃ、これが、どんな形であれ僕は会えて嬉しいです。僕のことわかりますか、ユーマ。そうです、僕はユーマです。所長、わかりますか。 What's this? 僕にこれを。もう少し僕の話を聞くだけでも。やめなよご主人様。なんで止めるの。死んだ人間を追いかけてもろくなことにならないよ。もう行かせてあげなって。でもそれよりもじゃもじゃ頭が託したものを一刻も早く確認するべきなんじゃないの。もじゃもじゃ頭もそれを望んでいると思うよ。わかったよ夜行所長、本当にありがとうございました。なあ、and this sad music。 よかった、このパソコンはちゃんと動くぞ。 this guy、 これなら所長から受け取ったディスクを確認できるはずだ。 We still haven't seen Fubuki's remains。 カメラは動いているな。本当に撮れているか不安だが始めるとしよう。この記録映像を残すことは我が研究人生における最大の汚点だ。だがこれから起きる惨事を想像すると、この記録が重大な助けになるかもしれない。現在、深夜2時。最重要ホムンクルス実験を開始してから14時間が経過したところだ。結論から言おう。最重要ホムンクルス実験は失敗だった。You turn everyone to fucking zombies. 適性のある DNA を探すための実験だったが、予想外のことが起きてしまった。ホムンクルスの製造自体には成功したものの、生まれたのは血管ホムンクルスだったんだ。Yeah, you fucking turned everyone to zombies. 血管ホムンクルスには重大な欠点がある。They wanna eat people. 死後、再構築の際に知能が失われるんだ。They're just zombies. 理性が失われ、血肉を求める怪物になってしまう。さらにもう一つ欠点がある。以前の実験で血管ホムンクルスが死んでしまう問題が露見したが、それを改良したことが裏目に出た。一層凶暴化して、ここは地獄だ。もはや化け物となった。もうすぐそこまで来ている。いいか、血管ホムンクルスは人間を襲って骨まで食う。血も最後の一滴まで残らず飲み干す。このままでは。Wait, what? Wait, what? なんだこれ。今のウエスカ博士だよね。ゾンビに殺されちゃってたけど。でも最重要ホムンクルス実験が行われたのは3年前だったはずだ。その3年前の実験に失敗して博士が死んでしまったんだとすると、 No way。 アマテラシアの研究所で僕と会ったウエスカ博士は何だったんだ。 No。 Are you really gonna do everyone? Everyone's a homo. Oh, are you doing the memory fucking loss thing again? 向こうに本人がいるんだし、直接聞いてみたら？あ、そっか。
Wait, okay. ウエスカ博士、教えてください。3年前の実験で何が起きたのか覚えていますか？いや、君か。君か。This guy is so fucking creepy! 君。いや。くそ、ダメか。そもそも、あの映像が作り物ってことはない？その辺に落ちていたディスクならともかく、夜行所長がわざわざ届けてくれたものなんだ。間違いなく、重要な手がかりのはずだよ。だけど最後の方はノイズだらけで、何言ってるかよくわかんなかったね。ホムンクルスの欠点がどうとか、もしあいつらに弱点があるなら知っておきたいのに。恩人との久々の再会はどうでしたか？そろそろ真実は手に入れられましたか？それはそうと、急いで工場に戻った方がいいんじゃない？くるみちゃんに危険が迫っているよ。え？What? それにしても、If? 君って本当にめげないよね。人が殺されるのを目の当たりにしても、Knocked out. 気絶させられても、犯人にされたりしても、真実という大義で犯人を殺そうとも。Wow.それでよく探偵を名乗っていられるよね。いや、これは褒めているんだよ。普通の神経だったら逃げ出している。少しでも罪の意識があるなら心が持たないはず。 Wait. それなのに君と来たら、しかもそれが君の能力だって言うならまだしも、実際は死神の力なんだって。えっ、俺様ちゃんの存在を知ってる？なんで？まさか僕を追い詰めるためにそんなアクロバティックな手を使ってくるとはね。でも考えうる手の中で一番の握手。それでは僕を出し抜くことはできないよ。 I would laugh if it's Fubuki. She's dumb, but she's not really dumb. We haven't seen her corpse yet. Her corpse.And also, I take back that it couldn't be his memories because he died and then was raining, so everyone's a homunculus. Everyone's a homunculus. That seems so stupid, though! Kurumi-chan! Doko! It seems just... From the nature of the character, I don't think I've come back to the way. Let's go ahead and find it. That would be so stupid. That's right. Let's find that first. Everyone's a homunculus.ご主人様、こっちだよ。 Thank you. Like, I could see, like, Yuma. さあ、気づけばもう真実はすぐそこだ。僕からのパーティー、楽しんでもらえているかな？ What party? There's no cake. やっぱり、お前なんだな。お前は誠かぐつしたな。そうだろう。
探偵事務所で僕たちを気絶させた白い煙もお前がよこしたプレゼントから発生したものだ。お前の目的は何だ。僕に何をさせるつもりなんだ。引き続き見学ツアーをお楽しみください。クソ、俺様ちゃん何度も警告したよね。あの人と関わるのはやめておいた方がいいって。 If he is, he's just trying If he is, he's just trying to show him the truth。 アマテラス急行に乗った時にはもう誠と会う運命が動き出していたんだ。運命っていうにはあまりに仕組まれすぎてるけどね。完全犯罪レベルで。I'm pretty sure this is just all a setup to show me. ご主人様、あれ見て。Frick is this? この人は社長を殺した。Wait, what? 殺しが。そうなのか。お前なのか。お前、鬼殺士フィンクなのか。 He didn't die though。 ちょっとご主人様、無理だって。そいつは喋れそうにないよ。仕事だった。わ、喋った。いつもの仕事と分かっていたのは標的がもしかして事件のことを喋ってる。仕事の途中に別の騒ぎは起きたが、それでも仕事はこなした。初めから厄介な仕事だと分かっていたが、断るわけにはいかなかった。まこと家具土の紹介だから。 What? 依頼主はそれを知らなかったようだが、そうでなければ断っていた仕事だけど、無事に仕事を終えた私は、あいつは知りすぎたと言って。No, I don't believe it. My best friend would never. ご主人様、今の話が本当だとすると、この殺し屋が所長に雇われたのは誠の差し金ってことだよね。誠は所長やヨミーの企みを知った上で、それに便乗するように手を回したってこと？ヨミーを排除するため。その命まで。ねえ、僕があの場に居合わせたことも含めて、すべてあいつの手のひらの上だったのか。I don't believe it. だとしたら、僕はあいつを許せない。I'm still so persistent. All because his name is Makoto, and they can't tarnish his name. まさか殺し屋まで殺すなんて。誠と家具土のやり方は徹底してるね。これは。I think it's Kurumi.なるほど。Although I'm really confused about the video. They're not gonna do a memory loss thing again, is it? Oh, is this the last one? またあそこに群がってる。でも今までのと同じ作戦でいけるはずだよ。Why the meat buns? I don't. この服。Now this one I would believe. ああ、かわいそうに。またまた。お仲間が食べられちゃいましたね。
一番トロそうなのが最後まで生き残ったのはあのぶっ壊れ能力のおかげかな。 Her overpowered ability。 吹雪さんの字だ。ホムンクルス実験の報告。 What？ ごめんなさい、書いてあることがよくわからないのでパソコンの画面を丸写しします。3年前、統一政府の管轄下の研究機関が初めてホムンクルスの製造に成功した。成功の秘訣は人工細胞の核となる DNA にあった。 DNA の個体差に注目した統一政府の研究機関は様々な人物の DNA で実験していたが、ある人物の DNA でのみ実験が成功した。世界一優秀な頭脳を持つという人物の DNA だ。だが完成した唯一のホムンクルスはその優秀な頭脳で自分の境遇を探り始めた。 Interesting。 その結果、自分がホムンクルスであることを認識し研究施設から逃亡した。その個体は現在も行方不明である。ユマ、統一政府の研究機関が3年前にホムンクルス実験を成功させていた。3年前って言えば例の最重要ホムンクルス実験と同じ頃だよね。そうか、それでアマテラス社は焦っていたのか。でも肝心の成功品は行方不明だって。この町とは関係なさそうだからいいけど。ちーちゃん、世界一優秀な頭脳って何者？ちょっと大げさすぎじゃない？あ、ユーマくん。Oh, how convenient. I love how, like, against him. I really do love her, but I'm just like, no, my best. ごめんなさい。実は。アイコに似てる人を見つけて。Oh, she's probably in here somewhere. アイコって半年前に亡くなったくるみちゃんの親友の？うん。彼女を追っているうちにユーマくんとはぐれちゃって。あ、でもね、彼女と少し話せたんだよ。昔のアイコとは雰囲気も喋り方も全然違ったけど、ようやく。ちゃんとお別れを言えたんだ。多分聞いてくれたと思う。So suspicious of her. よかったね。僕もさっき夜行所長に会ったんだ。所長さんに話はできたの？うん、まともには話せなかった。でもここの秘密を暴くための証拠を渡してくれたよ。そっか、所長さんらしいね。そうそう、アイコと話してて思い出したことがあったんだ。思い出したこと？くるみちゃんが無事で本当に良かった。くるみちゃん、思い出したことって？あのね、アイコって注射がとっても苦手だったの。学校で予防注射があった時なんて大騒ぎだったんだから。何の話？話はここからでね。目の前にいるのがアイコだって確かめるために注射の話を振ってみたんだけど、その時ふと思い出したんだ。何年か前、町でちょっと奇妙なことがあったの。Everyone got syringed。 カナイクの全住民を対象にした血液検査があったの。しかも保安部主導の全員強制参加で。So they made a monkey eye out of everybody. 血液検査。その時は伝染病の検査だって説明されて、特に疑うことすらしなかったんだけど。If it's really everybody saw a monkey eye, I'm just gonna laugh my ass off. 保安部による強制なんて怪しいって。くるみちゃんのおじいさんって行方不明になっちゃったっていう？
うん。でね、おじいちゃんがいなくなったのってこの血液検査があったすぐ後だったんだよね。検査を避けたことがバレないように仲間といろいろ手を尽くしていたみたいなんだけど、その直後に起きたある事件の最中におじいちゃんはいなくなっちゃったの。同じく検査を受けなかった人たちと一緒に。ちょっと待って、くるみちゃん、もしかしてそのある事件って空白の一週間事件のことじゃない？え？うん、そうだよ。空白の一週間事件って金井区では禁区らしいね。でも教えてくれない？空白の一週間事件ってどんな事件なの？私には何も答えられないよ。なんで？きっと誰に聞いても同じ答えが返ってくるはずだよ。だって誰も何も覚えていないから。All the real people were killed and they're all homunculi. 何も覚えてないって。Wait, they were all killed by zombies. Can't seriously. 目が覚めると街全体が荒らされていたの。まるで竜巻でも通り過ぎたみたいにめちゃくちゃに。しかも荒らされているのは外だけじゃなくて、ほとんどの家が中までそんな状態だったんだ。寝ている間に何かひどいことが起きたんだと思うけど、住民は誰一人何があったのか覚えていない。 Oh my god, they seriously are, aren't they? That's why all the pods, everybody's a fucking homunculus. Everyone. And then they wanted to just wipe it off the map, but instead Makoto came in and like ordered it off instead. そんなことがあるの？実際私の家もボロボロだったけど、何があったのかは全然記憶にないよ。でもね、不思議なのはそれだけじゃなくて、その間に金井区中の時間が1週間分進んでたんだ。寝ている間に1週間も時間が過ぎていたってこと？そうみたいなんだけど、はっきりしたことは何も分からなかった。起きて町が荒らされていた時、金井区のみんなはそんなことに気づきもしなかった。ただ外部と取引のあった企業が自分たちだけ1週間の空白があったことを知ったの。でもその後すぐに金井区の鎖国が始まっちゃって、詳しい検証をすることもできなくて、結局うやむやのままみんなの記憶から忘れ去られていった。ううん、忘れることにしたって言った方が正しいかも。とても奇妙で恐ろしいから、進んで話題にすることはなくなって、いつの間にか触れてはいけない過去みたくなってた。それが空白の1週間事件が禁区になった理由。当時はいろいろな噂が流れたけど、どれが本当の答えなのかは誰も知らない。金井区全ての時計が狂ったんだって主張する人もいれば、どこかの組織に薬で眠らされてたって人もいるし、私たち自身の体内時計が狂って1週間眠り続けていたんだっていう人もいる。だけど本当の答えはわからない。どういうことだろうね。まさか町の時間でも止まってたのかな。あの事件に関して確かなのは、その間におじいちゃんたちがどっかに行っちゃったことと、金井区に止まない雨が降り続けるようになったのはあの事件の後からってことだけだよ。え？金井区の雨は
空白の1週間事件がきっかけ。ますます謎丸だね。I'm gonna laugh so fucking hard if I'm right about this. そっか、わかったよ。Well, if that's true, you and Kurumi can be together because you're both homunculus. さすがの俺様ちゃんにもさっぱりわかんないけど、とにかく有力な情報っぽいね。っていうか、もっと早く教えてくれればいいのに。禁区扱いになってたんだから仕方ないだろう。ところで、ユーマくん、もう工場の中は全部調べたの？あの声が言ってる真実って何だったの？それがまだよく分かってないんだ。でも全部を調べたわけじゃない。あの扉の向こうはまだだからね。じゃあここまで来たんだし、とことん調べてみよう。あ、待って、一人じゃ危ないよ。相変わらず頭も尻も軽いんだから。Oh, we're getting updated keys, I see. I love the Amatan thing. All right, well, this seems like a decent place to stop this episode, so I will see you all later. Johnny!